Skanggipa changna. Rangrapra Mondolini Father's Day. Gittam mingna samo. Game mingna robo pilik pangkan. Pagiparang bang·a mesokna mo. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Opening ceremony-ko ma·sirike. Itapara win. Agita bongirakoba on·enga. Uni gimin gimikan bilsi 35 ong·ode chance ong·aigen. Urarangni sat ong·ode bakskana man·gen. Number 11. Now, Rustin. Rustin. Rustin, you might have to see number 15. Chibagre defends it. Now back to Babakre, but it's a again. Ga·sugipa Kalsisari ong·enga. Ka·saanirangko nina gita adita 1000 manderang nina gita re·baaha. Back. ओ, जादू के पास बॉल है अभी, उसका हाथ में बॉल है, बॉल है, तो जादू, जादू। गलती से पास किया है जादू ने। Mingsa uiatani. Apsan Sports, Game and Sports Ministry Program indakgipa robol kal·susaanirangko mondoli gita chadamberangna kal·atani. July-ni bon·kamgipa antio Chimagre bipeko ong·gen. Ia chango 35 plus ong·gimin manderangko kal·atenga. Niba uchide pantirang, Kalwagre, chance ong·tai, Kalwagre, Kalwagre, nia da·o. Diba, ong·gipa chance ton. Galaha. Oh. Kalwagrena namen silrakpagipa namen ka·tong rongchusuaniko man·enga. And the better ball pass to the Chunga. Unlucky. Da·o de Patkosakgre versus Kalwagre kal·anio sawaichenggen, darangba agasona gita man·jaenga, kal·anio ichibi bilgrikaniko man·enga. Changsatai, Changsatai Kosakgrena chance-ko man·taienga, Kosakgre. Kosakgrena chance ong·achim diba, score ka·na chance man·jaha. Changsatai Kalwagrena chance-ko man·a. Jersey number. Kalwagrena chance-ko man·achim diba, ball kick ka·na gita chance man·jaha. Kosakgre jersey number 5 number ball kick ka·enga. Jersey number 4, Kalwagre, Kalwagreni buja ball, Kalwagre number 15 ka·soaha. So, YLF-ni buja ball, YLF, jersey number 8. Jersey number 5, number ball kick ka·enga. Just Kosakgre number ball kick ka·enga, Kalwagre number defender ka·sona gita cholko man·aha. Kosakgre football team captain, chance Kosakgre jersey number 12, number chance ong·achim diba. Ball kick ka·na chance ong·jaha. 11 ball. YLF jersey number 10. YLF number chance-ko man·engachim diba. YLF number chance-ko man·a. Wow. Oh, wonderful goal. He has scored now. YLF. Amazingly. Practice goal. Chance namjaha, indiba command factor sosona mana song·gijaniko man·enga, uani gimin goal. Ia final sekarang kusi ong·katenga. Song·gijaniko man·enga, command factor sosona mana. Bilongen kal·anirang, ga·supetgipa kal·anirang ong·enga. Chosodai kal·agrinanggipa chance-ko man·enga. Kal·agri ball pass ka·enga, Chosodai. Ball ke·rikenga, ball number, jersey number 11, jersey number 11-ni ja·bol, Kal·agri namprete ball ke·rikenga, jersey number 11-ni ja·bol, namprete ball. Jangrapara mondolini. Ia somoini bako, an·ching closing ceremony-ko a·bachenggen. Ia pilak somoiko salko on·enggipa tanggipa Isolko skanggipa mitelchengna gita kusi ong·a. Mister Butarson Almarak. Dakpatokanamo. Da·si semi final-o bia gittam save ka·anigimin. Aro da·o final-o. Gita pagiparangni cup kal·atanio best goalkeeper man·na ka·dongsoanirang dongama dongjama? Anga mangba man·na ka·dongsoani dongjachim, indiba skanggipa goalkeeper-de ua saksani donggipa dongchengachim, indiba ja·mano bia jakrang ka·dikana iano angko chance on·ani mingsanga, da·alo iano man·a chance on·aha. Mitela. An·chingni associate pamongchi on·anggen. Football kal·atanio na·a ronggittam goal-ko chipemina bang·basani goal chipgipa ong·aha, uni gimin na·a indakgipa gadoe rike sokaha, pilmana kan·dike talatode mitelbegen. Angna agana somoiko on·na dingtangmancha pamongko mitela. Anga ia Father's Day kal·anio, anga ia high school-ko man·gni ka·donganiba ong·ja, aro anga high school-na chipaba ong·ja, indiba anga chipani giminsa chipa. Mitela. Goal gniko chipemina bia hero of the match ong·aha. Da·o joljol an·chingni associate pamong, ina on·anggen. World Cup Marak. Acha, Mister World Cup, ia final kal·anio hero of the match award-ko na·a man·aha, uni gimin bilmarangna kan·dike aganode mitelbegen. Mitelia pamong, dingtangmancha, ia kal·anio anga jingna kal·e, robol kal·gipa ong·ja, indiba da·alo Isolni dakchakachi namgipa match-ko kal·na, anga namgipa award-ko man·anina. 2023 pagiparangni cup-o ua hero of the match-ko man·aha. Apsan dake mikkangchiba indakgipa program-ko mondolini gita ong·katangkugen. Unoba man·na ka·dongsoengama? Anga man·a bate, betul ka·enga. Aro bon·kame sing·ani, re·baenggipa bilsioba Father's Day skang indakgipa kal·aniko kal·atangkugen. Uni gimin chadamberangna indakgipa kal·anio bakko ra·china, me·aparangna, aroba re·baenggipa chadamberangna maidakgipa ku·patianiko na·a on·gen, kan·dike aganatbo. Ku·patianide mai ku·patigen, angan tao kal·bajani gimin. Anga tangka, bang·batan ian me·apa chadamberangna ian angni namgipa kalarangchi ra·biani ong·gen ine. Line, line dake. Ai, dapat, dapat namo. Ia captain bai babilako, chini pagipa, na bai babo. Ita chu first round-o kal·agiba. Ka sama hon·gen. Substitute player-rang bang·gen. Ka dongdokba, substitute player-rang. Rongbokgre Bibek, bachingni final-ona rakki kam kal·aha. Ni aro indake uamang kal·e namgipa player donganichi final sokaha, indiba rasong gri final-ode ama cha·aha. Jeba ong·bo 2024 Father's Football Cup-o runners up, champion ong·aha. Ia somoini bako na·a maidake indakgipa team-ko indakana soktalaha. Kan·dike manderangna na·a aganode mitelbegen. Mitela, somoiko on·anina. Dingtangmancha Isolko mitelna gita namnika. Ia an·chingni mondolio skanggipa Father's Day-ni dingtangmancha bimangko ra·e, pagiparangko dingtangmancha grongrimani cholrangko dake ia somoini bako football team-ko gote dingtangmancha su·sragrikanirangko dakengon ian kusi ong·rimaniko aro an·tangtangni minchipaniko mesokna ong·a ine anga bebe ra·a. Indake ia dakgipa chinga Rongbokgre Bipekni team-ko mitelna gita namnika. Chinga mamung dakeba try ka·emina re·baa ong·ja, indiba chinga namgipa kusi ong·e ia salni bako re·bae kusi ong·e minchipe dakanichisa dingtangmancha final-ona soktopana gita man·aha. Iana anga sakantiko, player sakantikon mitelna gita namnika aro dingtangmancha pilaknan dakmesokanirangko dakna cholko man·anina aro dingtangmancha chu·soke final-o skanggipa ong·na man·jaoba gnigipako man·anina anga dingtangmancha Isolko mitela aro an·chingni mondolini pamong sakantikon anga mitelna gita namnika. Uamangni pilak dakdilanichi, ka·dilanichi, pilak organize ka·anichien indakgipa kusi ong·rimanirangko man·anina anga dingtangmancha uamangko mitela. Uamangni mikkangchi mondoliko rikanio, mondoliko pilak kamrangon namgipa, ku·mongani namgipa, sakantina namgipa, nokdangantini pagipa sakantina chu·sokgipa ong·china ine. Hai, dakpa dongkatamo. Da·o joljol anga champion. Hai, dakpa dongkatamo. Captain, Kalbagre FC team-ni 2024 Father's Football Cup-o skanggipa kal·atanio champion ong·aha. Namen kusi ong·ani katchaani ong·a, aroba ian dingtangmancha mondoli gita ong·atanio, skanggipa chang ong·atanio, Kalbagre champion ong·anira namen history ong·a. Aro indake mikkangchiba indakgipa kal·anirango kalanggenchim ong·oba, Uade gnigipa gitcham bosa ong·aignok. Somaini bako mita an·chingni mondoli group-ni WhatsApp-oba ngan man·aigen, jasi gital a·bajok nimina agansoa, botong watong tingarangkoba ge·etsoaha. Uni kri, ia somaini bako uamang winner sak ong·aha. Na·simangni winner sak ong·ani gimin, dilmana kan·dike talatode mitelbegen. Ia somoio Father's Day-o indakgipa kal·anirangko kal·na man·chanina Kal·okgrini gita dingtangmancha kal·na mittelko man·enga, mitelchina gita. Chingni final sokdoani aro ino man·panide. Chinga skanggipao first round-o Dilbonggre baksa kal·anio chinga on·tisa mistake-rang bang·aha. Chinga goal sa·chi chena gita man·aiaha. Uni ja·mano Rongjigriko chinga kal·o, kal·anirang on·tisa player baksana chinga on·tisa mistake ong·ahachim. Unoba chene chene chinga penalty shoot-o chinga ambana man·aha. Last-o chinga da·o final Rongbokgrimo kal·e chinga da·alo cheaniko man·aha. Iarang chingni pilak kal·anirango chinga a·bachengo kal·o chinga tariroroa. Kal·mitingrango chinga badiaba mistake-rangko chinga kal·mani ja·mano chinga nipila. Indake kal·genchim ong·ode indake ong·jawa, indake kal·genchim ong·ode indake sokdiljawa ine chinga teammate chinga taria. Kal·ani ja·mano. Indake chinga final-ona soke, indakgipa teammate baksa tarigrike kal·anichi chinga ia final-ona sokdoaha. Mitela, chingkoba. A·bachengni kal·anio mistake-rang bang·bea ine an·chingna aganaha. Unibangba final dogipa baksa kal·aniode namen rakbate kal·aniko aro goal 2 mancha chipe mingna namen skanggipa ong·aniko nikna gita man·aha. Na·simang a·bachengo ua gipin gipin team-rang baksa kal·anio indakgipa ong·genchimoba, ia final-ode nambate kal·na man·aniara sani a·sel ong·a, talatode namgenmo. Kal·anio chinga dingtangmancha players kako mitela gita namnikenga. World Cup jean tournament man·aha. Bia namen goal chipanirangko dakaha. Bia joljol kal·anio goal 2-ko chipaha. Unbaksana Walid Marak, jean namtrekbee goal 1-ko chipe team-na cheaniko on·aha. Iamangni a·sel. Aro dingtangmancha back-ni manderang bisong rakbee kam ka·aha. Jean opposite-ni striker-rangko nongbokataha. Bisong nambee rakbee kal·e ia cheaniko on·aha. Jerangan da·o kal·achim, reta donggnigiparang ong·genma, kan·dike agansotode namgen. Adita player-rang retired ong·gnirang donga, jekai chingni Deacon-ba retired ong·engaha, ia bilsi. Unbaksana ia chingni atchu Jesang Marak biaba retired ong·engaha. Biaba nambee support ka·aha ia bilsi. Una grede chinga bilsi 40, batri wal 41, 42-san ong·paigen, mikkang bilsiba kal·na man·kuaigen. We know, age is just number. Uni gimin bilside chananisan ong·aia, kal·anirangde namkuaenga ine anga nikenga, uni gimin mikkang bilsiba chinga krengbakuaigen, mitela. Bon·kamgipa sing·ani, manderang namen excitement ong·soachim, srakpagipa, aroba maljang kal·gen nimina. Aro uamangan ia kal·anio kal·sote, retirement announce ka·gen nimina, manderang naba kobor man·soachim, nimba uamangko mikkangba nikja, kal·akoba nikja. Maini gimin bisongko ra·napja, talatode namgen. Chingni senior player Deacon Maljang Marak, biade on·tisa injure ong·aha, bia inan practice ka·achim, bikode chinga goalkeeper-na mingachim. Goalkeeper-na mingo bia practice ka·eming injure ong·aha, dake mama srakpagipade meeting donga Raksamgrechi, dake on·tisa meba player list seokanirango biko late ong·ani gimin seatjaha. Mikkang bilsi bisong kal·genchim ong·ode chol ong·gen. Hello, hello. Gital gital nanggipa cholko anang mamung gimin dingtangmancha pamongko mitela. Oi, nama kal·na nanggen ba? Smile. Ne.